amaGrigamba bafuna isidubula nabo beqalisa ububhanqa babo nabo beqalisa ububhanqa babo nabo beqalisa ububhanqa babo station commander uMakeke qalisa uprotector amaGrigamba ngalomzuzu siqala nje uyivula imatch. Why need protector kangaka? Abisi bayasifota amapolisa asifotayo. Wake wayibhaba amapolisa kulifote. Uzawusebenza nini? Uzosebenza nini? Abraham, ibawo le match ayo yenu. Di match yethu lena. Ayo yenu le match. Ayo yenu le match. Senifumene imali ngoku. Senifumene imali. Senifumene ibrown envelope. Seninyokiwe. Sigezela apha. Senisigezela apha. Senisigezela ngoku. Sonyokiwe ngoku. Sofumene imali na. Sofumene imali. Dubulisa lento yakho, idubulise lento. Ubuchila vele kuzasidubula, sidubuleke. Dubule ma, dubule. Yela dubula. Uzozo sidubula, dubula. Dubula. Hey. Suphatha. Suphatha. Hayi. Bethe. Mbethe sibone. Nikhetha le uniform nina. Nikhetha ubhanqa le uniform nina. I want you in front of me. Yawa nje Pakistan. Nje Pakistan. Tele phatha. Tele sigezela nje. Ngeza amapolisa ubhanqa apha. Simbamba bra, simbamba. Simbamba mfokofu. Simbamba. Fokofu simbamba mna. Ngeza amapolisa corrupt apha. Corrupt amapolisa lapha theni na. Uthenza aba corrupt nje. Makeke. Bakadubula uMakeke bethe uzadubula vele. Ebethini uMakeke bathi uzadubula. Sibulale. Uphi? Sibulale. Ubuthe uzadubula sidubuleke. Sidubule. Ebodini sidubule. Ubuthe uzasidubula. Emakliya ubuthe uzasidubula. Dubula ke ngoku. Kutheni protected lamaGrigamba? Senifumene ibrown envelope ngo. Bathi bacela siye kwezi department esiqala ngazo, and then i-department u-door to door Bathi siphethe iweapon lento. Kuni nisaziphatha into kwi-march and march. Naqala uyibona lento kwi-march and march. Nithengwe kakhulu ngalamaGrigamba nithengwe kakhulu ne? Sigezela apha. Njengoba nibona amapolisa lapha, amapolisa akazange kuzolwa nathi. Ayalwa. Nathi bra, nathi sibhaqile sendoda. Nathi indoda esibhaqile sendoda isilwa. Iyalwa le ndoda. Ubethiwe umuntu apha yile ndoda. Le ndoda le ibethe umuntu le. Sigezela apha. Bahlali ndizanento ethi ekumnandi ngela xesha besifula sonke, kodwa kubi ngoba sithetha sonke simamelani. Nimbane lapho urhulumente akazange uzowulwa nathi, kodwa xa ngaba thina singammameli yena esimamela thina, indlebe xa inye ayiva. Sicela ke bahlali, u-door to door uza kwenziwa.
ngexesha lawo. Ngoku amapolisa athi ayasicela into yokokuba siye kweza department ezingasiphenduli ii-memorandum zethu. Mabangasigezeli. Makuqalwe apho besithe saqala khona. Apho bekuthe koqalwa khona. Yangokheli. Yeah? Sithi niyafuna kuba besele iqhubeleka sathi hayi masose siyenze but ibilow into lapha khange bekho no section committee sitho sithi spontaneous gathering so thina singamapolisa yi-right yethu basini escort sinise kwendawo but xa nisithi ke ngoku nizonza Wayibisala ngecawe. Malita ayikho into ebekuthiwe ngecawe usisi walapha othe xa ethetha kukho abantu nabo apha ecaweni sikanoba xa sisuka apha sigqithe sinibonise le cawe uba iphi I thought ilapha endleleni okanye kuthini But besingazange uzolwa apha ecaweni. tata ndiyacela mana khagqiba Thetha ngokheli. Captain, i-problem yinto yokuba ye-intimidation. We can't be intimidated. Umntu athi uzochitha imatshi. That commitment yokuba uzochitha imatshi. Nanku kumakeke lo uprotect Magrikhamba. Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi, ndibulise bonke abahlali. Bahlali, asizukwazi ukumva okanye nokumphikisa kule zayithetha xa niza kwenza nengxolo or esibake niza kwenza nesibakhulule bahambe. Xa ningazokwazi umamela and besicela ibasicela inkokheli zimanye xa kuthiwa makanike itshansi athethe mnikeni ithuba athethe noba into ayithethayo awuyithandi mniyeke agqibe uba ufuneka uthethe uzawuthetha please izinkokheli. Thula. Mandithathe lithuba ndibulise iinkokheli zam ezi, ndibulise abahlali bonke, ndibulise ii-colleagues zam zonke, ii-sister department ezikhoyo zonke, mandilibulise emva kwemini. Igama lam ke njengoba sekutshiwo ndinguKenneth Makeke, ndingumastishi walapha eTlokweni. Thula. Okokuqala masibulele kakhulu indlela le esisebenzisene ngayo namhlanje ukusuka eqaleni ukuzothi ga ngoku ngoko-observation yam khange kubekho noko izinto ngaphathekanga kakuhle or ezingahlanga kakhulu. Khona kuye kwabakhona ukungaboni ngesolinye, kodwa endikuvuyelayo kokuthi ekugqibeleni siye savumelana sathi kwabe sekupheleni. Mandize ke nkokheli yam kule esikuyo. Sike saba ne-meeting, mandithi zikhona i-operation esiziqhubayo. Ndifumene i-petition nge-19 zikaMeyi sinomeya, yathathwa ngumeya. Ithetha kwale nto esithethayo namhlanje. Ithe emveni kwaloo petition sifumene ivela ebahlalini. Sahlala phantsi nabahlali ndababiza mna ngokwam. Bebephaa kum eofisini. Saba ne-action plan esiyenzayo ukuthi sizawusebenza ngayo. Sisaqhubeka naloo action plan. Kwaphinde kwaba khona ipetition eziswa kum ngoku njengomastishi ngomhla ka-10 kuJulayi. Emveni kwaloo petition again khange ndimoshe xesha ndiye ndazibiza iinkokheli zabahlali ndahlala nazo phantsi saphinde sabeka enye i-action plan. Sisaqhubeka ke ngaloo action plan, siya phambili ngayo. Out of the action plan there are a lot of operations ezenziweyo, and I even kwenye meeting ndanikeza inamba yabantu ababanjiweyo
abengenampepha zalapha eSouth Africa. Sisitsho emithingini banikeza inamba. So ezinye zezinto esizidiscusse kwi-action plan kukuthi ithi masidibana nabahlali si-evaluate le action plan ukuthi na isahamba ngolu hlobo esigqibe ngalo na. So andifuni umosexesha ukuthi sisajonge loo nto yalo action plan, siyahlala nabo basonyulela abantu esihlangana nabo simane siba kwi-meeting nabo si-evaluate i-action plan. Ngamazwi okugqwela siyabulela kakhulu Salo kuyo yonke into. Thula yonke into Thula uzobulawa wena. esithethiweyo apha sivile, siyaqhubeka nge-operations and ngeke siyeke ukuzenza. Sizawuqina kuzo njengoba siqhubeka nazo. Ndiyabulela kakhulu. Thina maphuma bakuni bahlali. Sanuvotele ANC. Sihleka bawe serious lento. Endibezayo ngokulandelayo. Izaba Sihleka. kuphuma izithuba. Wenze lento nangapha ya. Amakorakora okanye sibulala amakorakora. Ibe ingeyo minqweno yethu obulala amakorakora. Koko sifuna hambe. Nanku ke umphathi wenzanixelela wona. Oyena nto funeka niyazi bizonenza umsebenzi nonke. Kwimithingi esasihleli kuyo yakwa Home Affairs. Saqalela ezidlebeni clear ibhosa kwa Home Affairs Provincial Manager. Yathi i-constitution eyibhalwe yi-ANC noMandela evumela ikwarekore elingenapha. Lonke ikwarekore libona apha sulibona uba liyafika lizodlula. Lazi uba livunyelwe yi-ANC uba malihlale permanent. Ukuyigxotha lixhomekeke kuthi. So ke indlela esizawugxotha ngawo masibhale ezishophu. Masibhale ezishophu sihlale zivalile. Sanuthenga kwiivenkile zawo. Sanukuthenga kwiivenkile zamakorekore ningawaniki itshansi. Sanuthenga because abazinqanda khona abahlali. Urhulumente ndiyambona uba usiyekile akekho close kuthi. Abantu abaclose solekile namapolisa ezifanele. Urhulumente usikhushela kwintoni? Kwinto yotshisa enza bazobamba ii-leaders ezithile. Uzawukwazi ukwehla lo. Uba sawutshisa zatshisa ngexesha elithile bengekho ebusuku. Bantu bahlali ningake niyivumele into yobana litshise ibuilding ezizawufuna ibe zezile. Because kuthi eqona asina-permit. Ulikwarekore kwi-informal space which is la business ye-saloon ne-car wash. Asifuni ubona nezibhazi, asifuni ubona kwakwarekore phaa. Asinamsebenzi noba une-permit noba una-permit because la permit yenziwe yi-ANC uba kufumana bona phaa kwelaa. So ke bahlali endinibophelela kulo lelithi ninonke apha bahlali balapha funeka ndizonkqonkqoza kulo masipalini zama uqonda uba zirejistarishwe njani ikhampani. Xa nizirejistarishile ezi spaza shop shop Aphambene. funeka zingalemini because asifuni nizitshise. Aphambene. Lutshoyo umnxeba uphambene. Abasale phansi. Welcome to Mzansi Daily Affairs. So, as you've seen on the video, police are allegedly protecting foreign nationals. So there is some kind of a bribe behind the scenes that probably we do not know about. May have seen a police woman
and she stays around where I stay, giving this other guy who owns a shop, because apparently they're supposed to close like before 8. There are shops around, you know, this Somalian guys, puzzle shops, were supposed to be closing around 8 p.m. but they still like operating after those hours. And I've seen another lady taking a bribe, and she's a police officer. I was like, wow. So how are we gonna really combat this issue of, you know, influx of foreign nationals in South Africa when South Africans that are in position, you know, government positions, are taking bribes from these guys? But nonetheless, please leave us a comment in the comment section below, and let us know what you think about this. Don't forget to click like on this video.